Buat anak-anak kami remaja Naposo Bulung dihimbau untuk ke atas aja. Kasihan orang tua kita nanti mau marulawan nabadia, kasihan ke atas. Karena di atas nanti yang mulawan nabadia dari atas duluan. Jadi remaja Naposo Bulung dihimbau untuk ke atas. Kasihan orang tua kita nanti naik ke atas. Terima kasih. Di hamu amanami nanami sudah wasnuriaka boy do sebang pamina tolu opat mau sanjuaka bodo sebang masih ada kita bola tolu mana opat perintah sebangku boy do datang sanjuaka masih ada kita. Tabwa bema hudulata tolu manang naopat sabangku
alai hola Jesus donaradi mate sumeahon hosana humokop akka pardusa imana tahalasso diari sadarion. Di parningotan ari hamamate ni Jesus sadarion, ditugu-tugu dohita mangatusi doho manada, ia Jesus imana poso ni debatana tumaun nabernit, alani tamado hita madok moleate tu ibana, jala pujota guarna maredde mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to diperbadia, natulo palangit dohok tanoon, amin. Nagawe pangoloi do Kristus pai mamate, pola tung mate tersilang, di dia sorok mi ale hamatean, di dia pangagomu ale banuatoru, haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan Yesus nama tetara silang doho humokop hami halak pardosa, alani holong ni roham nagudangi dihami, ajari mahami paingot-ingot ho
na targatung di hau pinar silang humokop hami. Ai hodo haporusan nami, maradopon rimas ni debata, doho panorion ni patik, doho panorosorion ni roha. Sese sama dosa siar rohanami marhite todim na bediai. Jala pargugui mahami maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, doho sakap-sakap ni rohanami lau manguloiho, na mangulu jala na manggonggomi rap dohot amai dohot tol di parbadia, rodi saliling nililing na, amen. Tatangi honamu mapati ni debata imana tersurat di Heber 12 ayat 3. Heber 12 ayat 3. Paingot-ingot hamu maibana napa taon para lawan si songoni dopa ibana sian akka si pardosa asa unang marnaluja hamu unang madate to dimuna. Atong rak mangidugugu mahita tu debata lau mangulaho patikna. Ali Tuhan debata saya parugui mahami mangulahon naho bar tu patikmi. Amin. Amin.
jongjong hita nuaeng mengadop tuhata. Ingot ngasih tahun ni Yesus disilangi. Rimangi ma akka hahurangan doho asal puni rohata rodi sude ulot tanah sohobar tuhatana. Patidik masude dia dopanna martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus namate di pinar silang alani dosa nami, narodo hami tujulum, manopoti jalamang ngangguk kod dosa nami. Nunga di tahun hona bernit humokop pami, menubus hami siad dosa, marhite-hite mudarmu nadurus di Golgata, balgani holong ni rohami tuhami ali Tuhan, hape sejuk-juk doh warsahi hami ho, marhite pikiran dohot hata, dohot pabenan nami narwai, aledang hua holongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa gugu nami. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesan ni dosa nami saluhutna, seurupi mahami paubahor rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus si panguluhami, dohot ala ni guarmu nabediei, ali Tuhan seasi maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Humokop hita gabi dosa ibana naso tumadda dosa di bait debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Sati
hatani debata nagabe epistel diari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Heber 4 mamuka yak 10 sahak tua yak 10 tajahama marsika soring ope dibayan naung adong dihita situan ni malim na bulon naung manurusi akka manuagi jani ima Yesus anak ni debata gomos mata tiop naung tapar hatopoti atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa para siasian asa tajalo teluk ni roha jala asa dapot asini roha hita bayan pangurupion ditikki halehetatna ido sahatna martua doakan tumangihon hatani debata jala no peopsa amin. Tidak maha porsial tai songon nahina tidak kon ni doata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba idoama parguguna sohatu dosan natu palangit dohok tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabia siatod di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maun na bernit di pangumuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natuat tubanwatoru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata jahuba amanai pargugo naso hatu dosani disimai bana pe mangudak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohok namate au porsea ditod di perbadia jaladong salahuria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia dohok dia sesalni dosa dohok dihatai namadok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohok dihanguluan nasora sudah amin. Sunggul-sunggul dihita jadwal parmingguan pesta parjolo manang pasca parjolo hari Minggu pukul 4:30 WIB ibadah buha-buha ijuk pukul 7 umum bahasa Batak dohok sekolah minggu bahasa Indonesia pukul 10 ibadah umum bahasa Batak dohok sekolah minggu jam 10 totong dohok pra remaja bahasa Indonesia pukul 10.05
ibadah khusus bahasa Indonesia. Pukul 10.07 ibadah umum bahasa Indonesia. Nah paduahon pesta paduahon manang pasca kedua. Hari Senin 10 April 2022 ima pesta paduahon. Patupon dihuriatta do parmingguan pukul 10 siawib. Holan sehali parmingguan. Soang lima sunggul-sunggul di minggu tasadarion.
Haleao Isa Re Hangul
Dame ni debata na sumurung siyan salhu roha. Ima mangaramoti. Aka hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hurian itu hatta di parsaurata di tikyon ima parningotan ari hamamati ni Tuhan Yesus. Alanita tangi homa hatani debata nagabe berita nauli di hita natar surat di Yesaya 52 ayat 10 rodi 15. Doh topik manang tema naposo ni debata natumaw na bernit. Ta tangi homa hujahami songonom ma hatana. Idama pistardo paben ni naposokku tarhicca duibana jala dipatibbo gabe tibbul situtu sogut ya songoni songgot ni rohani torop halak midaibana dibah hinaroa ni rupana dibah tadina sia jolmahian rupana pe mararupo jolma songonido urasonna torop aka bangso parbegu sogut hohembido aka raja maradopon ibana ay halak na sodung panahatan di baritay nasida do marnida jala halak nasodung ubbegesa ido mangatusi sogot di sima sahakna horas madihita saluhukna. Jadi moloni ingot tidak dana kiba sekolah SD asal masuk kiba tu ruangan kelas niba termasuk tu ruangan kelasnya kadongan manang abang-abang kelas rata-rata tersurat di dinding tembok ni kalasi saya dong kata-kata motivasi jala saya sunggul ingot di roha salah satu kata-kata motivasi ima rajin pangkalah hadu tahe rajin panggal pandai wala nijahai rajin pangkal pandai terus waddo di rohani ba dangadong dalan ni halak na pandai na pistar anggo surajin anggo hulan na malas-malas do marmem-mem apalagi hulan na cabuk rupani dangge tureo sikolana baru mana mabbe pistar. Jadi itur suwaddo di roha kalimat na sederhanai rajin pangkal pandai. Diajari dimotivasi asa songon parsikola ikun gabe kerajinan kesungguhan diutamakan. Jadi mula dong pepatah berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian memang itulah. Ikon adong do proses tahapan untuk mencapai titik puncak yang mau digapai. Termasuk akahalak na sukses dangarong itu tersukses. Tunggu HP ngorani sada-sada halak dan pitor gawe sukses anak nih. Tapi anaknya itu juga akan mencapai titik klimaks keberhasilan ketika mololoi mana berakit-rakit, mololoi mana menjalani proses tahapan mencapai titik. Salah satu orang kaya di Portibion satu pertikiat tahun na pola didata na terdaftar artanibana 1.000 triliun
lebih kurang 10 perusahaan raksasa di Portibion. Pengakuan nibana, saya sudah memulai dari usia 11 tahun. Meribu triliun hepengna. Perusahaan-perusahaan raksasa berkelas internasional, kelas dunia. Jalan catatan nibana. Ini saya mulai dari usia 11 tahun. Jadi adong tuh proses dari kecil tahapan terus. Akhirnya mencapai titik yang dia capai. Ima pistarna. Diboto mangulahon menyikapi untuk mencapai titik yang mau dia gapai. Lubisianido neng dohonon trupuk tahun. Hatani debata madok tuhita dia sapultului idama pistar idama pistar pabainanna molo tataringoti nak kaning pistar karena pengetahuan alai bolo diturpukton pistar bukan hanya mengendalikan pengetahuan alai hapistaron na didok diturpukton ima songon nagabi topik, nagabi tema. Naposo di debata natubaw na bernit. Ido hapistaron. Hapistaron bukan hanya diukur dari pengetahuan yang banyak, ilmu yang tinggi, alai pangalaho. Anggo holan nalani parbinotuan do ada banyak orang yang pintar tapi tidak bermoral. Perilakunya tidak benar. Alai idama pistarnai. Didido hapistaron nang taida ima roha namar pangului namar hauduhon siat Tuhan Yesus. Roha namar pangului namar hauduhon. Datang dari surga, lahir di dunia, di kandang domba, di usia yang bertumbuh, yang pada akhirnya songon na taingot natarayahu di partikian tau, ikum mati gatung di hapindar silang. Ima hafiz taroni, idama, ahadu sidota. Yesus pemilik surga yang sama dengan Allah tapi mau turun ke dunia, lahir di kandang domba, diproses kehidupan, mati disalibkan. Ima habis taruni atong molosong di do hape ahama dampakna bahasa di debata idama menungguli hita do peristiwa idama. Pengotok kita marhite peristiwa kematian Tuhan Yesus. Ada hal yang mau kita dalami dan sadari. Rohana mar pangului sahatuna berkorban. Secara umum bodoh honon adong dotolu pengorbanan di dia mahita natulon. Pengorbanan dan berjuluk semuanya kita pasti berjuang sampai meneteskan keringat. Yakin daw sudido kita berjuang, berkorban, meneteskan keringat. Ada yang berjuang sampai meneteskan darah. Ada yang berjuang sampai merelakan hosana nyawanya. Dengkat dosa luhuk nada tului. Alai ngasah tu dia hita idama. Tabering masah tu dia do nataula jala tabering maah do napinatu pani Yesus tu hita. Tabuak mama nana.
Jadi ada dua peristiwa yang sangat menggugah persiajaran narga na pindah taridahu nisya dan natoras tuan akonna. Ngasusah bapak nai mengajari anak naun dua anak nai bawah. Alai songon huting do bagurung do hola namar soal. Asal ketemu berantem. Ijabu enggak pernah bisa akur. Usia udah lumayan, bukannya remaja, ngana poso. Tapi mereka enggak pernah dengar apa yang dikatakan orang tua. Dan ngadong rohan namar pangului, namar halduhon. Pengetahuan ya, ilmu bisa. Alai rohan namar pangului dan ngadong. Makanya orang tuanya marah, masuk johamu tu kamar. Tak tertahan di bapak nebi. Masuk johamu tu kamar. Masuk mana nada duit. Roh bapak nebi. Dikak tangan nai dohok pana. Berdiri di situ. Pajong-jong anak nai dua cek. Ngana poso. Dikak bapak nai ma. Pak nai saha tu tangan nai. Badan nai. Supaya tidak bisa bergerak. Halakina dua. Dung dikak songoni. Ibu bapak nai macam buk. Angku nasi dah pingga babiar. Angku si sauna nama rahami. Airang bobe bergerak ngadik kat tangan nai satu pak nai. Maka bapaknya mengambil cambuk. Alai didok bapak nai ma. Ida hamuma. Saya tidak mencambukmu. Tapi saya akan mencambuk diri saya. Dan tiga au mencambukku ala anakku doho. Holong doro aku doho. Alai ida ma. Saya akan mencambuk diri saya. Alani pangalahom. Cambuk bapak nema terus berandai berluka-luka berdarah-darah. Saya mengangguhi mana nada dua, tapi tidak bisa bergerak, sudah diikat. Bapak, maaf bapak. Terus cambuki. Ala menjerit-jerit. Roma inatai. Ya haruin dai bereng ma. Ido inatai. Ida ma. Tuh lihat bapak kamu. Boy dudang di kokong manangah tu bapamu. Tapi hatinya kacau, galau, hancur. Ida mah. Baujung na ibu komak nema. Tali na dua cak. Mangangguhi mana nai. Minta maaf tu bapak nai. Ida mah. Kita yang seharusnya disalibkan karena dosa-dosa yang kita lakukan. Alai di debata idama pistarnai Jesusi oleh mana-manaon marpangului marhauduhun. Adong do halak namar nidei tapi justru malah kecewa. Ido nadido di ayat 10 paton. Ya songoni songkot ni rohani torop halak midai bana di ban hinarohan ni rupana di betadine sejolma. Songgok rohani halak mamereng rupa ni Yesus yang sudah luka-luka, yang sudah dicambuk cap dengan darah bersama dengan ludah kata-kata fitnahan dan hinaan. Ibereng natorok mai ala ya dong do natorok ayo do hape. Mereka tidak kagum, tapi malah melecehkan. Dung dibereng natorop nama sana tu Yesusi. Mereka justru tersonggot. Tadinya mereka berharap Yesus itu adalah menjadi pahlawan bagi mereka. Mesias, ainga dibereng nasida, menyembuhkan orang sakit bisa. Mencelikkan mata orang yang buta sejak lahir bisa. Yang tidak bisa berjalan tapi bisa berjalan sudah mereka lihat boido di patupa. Bahkan namate ngai bereng nasida gabe boi mulak mangulu. Makanya mereka tadinya kagum, salut. Alai duk konasi sa Jesusi. Ai songono dona masa tu son. Bolo bahasa sonari. Loh, berarti ini kawe.
Ini nggak benar Mesias. Mesias yang sesungguhnya tidak akan kalah. Berarti tidak toho gai-gai don. Mereka tidak menerima apa yang dialami Yesus. Alai sebaliknya. Ketika orang tidak menerima apa yang dilakukan Yesus, di ujungnya di ayat 15. Songonido urasonna torop akka bangsu perbigu sogot. Hukumbido akka raja maradok punibana. Ay halak nasodung panahatan di baritai nasida do marnida. Jala halak nasudungu begesa ido mangatusi sogot. Ketika orang terkejut, songonodo melecehkan karena Yesus mau menderita. Tapi di sisi lain ada juga orang luar yang melihat. Belgani hulung ni rohanai habi. Ada juga banyak orang di satu sisi yang justru menjauh dan mencaci. Ala di ada sisi adong dotong halak. Nah justru gabi kap rohana. Ketika dia sudah melihat apa sesungguhnya yang dilakukan oleh Yesus buat dirinya. Idama ahadun alau beringot tadi sih. Mamereng halak na tarsonggot ala diliai Yesus do manang tarsonggot. Mamereng kolong ni rohani Tuhan Yesus. Disomma hita di pengot. Nungatai de sudena masai Buhama sikapta alanido pada umumna obartu perningotan ni hama mati ni Tuhan Yesus setur soluk sadadi batu namarulon dabadia asa una kolan idama alai dohot dain. Pengorbanan Yesus Kristus kita bukan hanya melihatnya tapi juga harus ikut merasakannya. Asa merhiti lam takas uhurin turohatta. Sehingga ketika dimanapun kita, kemanapun kita, ketika ada orang-orang yang melecehkan, nama ngaroruai, nama ngororui, hasangapun dituhani, maka kita akan tampil untuk memberikan kesaksian akan pertolongannya, akan kuasa, akan kasihnya. Jadi saya ada pengalaman di saya ada anak remaja, nah pas manoton saya ada parubat-ubat, aka pemain sulap biasa doi di sada-sada tempat suka mempertunjukkan kemampuannya. Jadi iban pesulap pemas ada tadok majo sulap ale tanda mujizat lah. Kalau Yesus dulunya bisa membuat air jadi anggur, itu biasa. Saya juga bisa. Inna pemain sulapi. Muluna julu Yesus boy bani mana air gabi anggur. Upe saunari buruh bain. Enggak ada kelebihannya itu. Ibani mana ma air subsap itu gabi anggur. Kagum. Kalau dong bersadar remaja, tunggu dulu. Kalau Yesus itu dulu bisa membuat air jadi anggur, anggur itu dibagikan dan orang memberikan kesaksian. Debunai. Bolo-bolo bako air gabi anggur bagi masonari itu kami. Kami mau merasakan apa hasil yang kamu lakukan. Tarsonggok ma pemain sulapi. Waduh. Dakyalau rohana ada orang mengatakan bagi matuhami. Molo nda betul do angguri bagi matuhami. Mau tuh maibana. Romak kanasing idukung maremajaun. Minum minna. Lau si suruh bagaimana? Ala dangolo mabagi. Minum minna. Ujung dari Pak Samima. Diminum mak. Las mate isi doi mana? Karena ternyata dia bisa membuat air seperti anggur yang hasilnya sebenarnya adalah racun. Yang barani mana membagi tu halak. Alah memang racun do hasilnya. Bukan seperti anggur yang lebih baik yang dirasakan orang pada saat di pesta itu. Alah di ketika dipaksa minum minna. Gabi sudah mazul memang maksa minum. Lausima parmatina. Songuni doneng patarido tadi perdalanan di nguluton. Kita sudah melihat
kita sudah merasakan kasih Tuhan, maka ketika kita berangkat dalam perjalanan kehidupan kita, itu dia pihita. Ngata ida, ngata hilala. Dohok mahita mahak tetakon. Dohok mahita mahak dakon. Salinari. Dohok mahita mahak tidakon. Holong ni rohani Tuhani. Asalam rarat harajauna. Marhite. Hadirota pribadi. Lepas pribadi. Tuhata mama masu martang yang mahita. Maulah tema Tuhan di pengotodo kami di parningotan hama matem. Marhite hatam disungkuli kami. Asa takas huida kami habis tarum. Marhite roha namar panggului namar hauduho. Songoni masuatok diganup rohanami be habis taran nami dadaholan alani tibbo ni parbinotan nami gudang ni akka pengalaman nami alai habis taran nami alani rohan namar pangului namar hauduhon sahat tu nama naon paingok mahami Tuhan songon sihutok ko hami asaradi hami tutu sahat tu nama naon nakasih taunon ala ni hapor siaon pakke madiri nami ngulu nami gabe siti dangiho asalam rarat harajaumu perdosa roh hami Tuhan ala ni se sama akka dosa nami dagodangnya siroham asa tamaha di julum marti Yesus Kristus jalo matang yang nami amin mari dimahita
jong mahita saluhuna tapasa mapileta tu adopan di bata. Ale di bata mana mina di Banua Gijang kodok haroron di saluhut silolon na dengga doh nasa ulibasa na maulutus. Pasahata mi masian dan nilon mi tu kami pilihan nami tuho. Sejalo mai gebet nutus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asahu para siya kami pilihan non. Pati bulan harajonmu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silolom mi tuhami. Asalam girgir kami mandok molati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata nesen nahinan jalan na mangulu rodi saleleng ni leleng na. Hungot tami dosa darion. Akan mati sian hami nang pajanokon tulabungmu. Ali Tuhan nami tuhodo hami mapurus. Hodo namate humokop pami. Nungka patar huda hami holong ni roham nagudangi. Gumudang dui sian holong di rohani mama dohot ina-ina dia nakonna tung naso tertibang do godang dohot arga ni silomu dihami ayanakmu nasa sadai disuruh hoga bejol manaon perdangolan isah-isak dohot pastap gabi terpaja libana tuhamatean humokop pami mauliati maruhan nami ala naung sai utang nami malua hami syaddosa sian hamatean duat siang gonggoman ni subulis ala ni purjon nami maguarmu nabadiai ala naung dipatu panakmu perdomuan perdengganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata nong mamorsan dosa nami dosa ni hajol maun mauliate marohanami tuho jala pujon nami mahorodi saleleng ni leleng na sai tata mahuriam na hinokokmu jala na pinapungumi sai pahok madihami hasesan di dosa dohok dame na pinatupami sai payas jala parbadiai mahami asa terbuak ko hami tu Banua Gijang pasar hon hami tu akan nabadiai saya bunuh jala persilak ku majol manaburuki do sakat-sakat naroa na di bagasak kami asonang marlidak kami mandapoton ama na di Banua Gijangi hupasahat kami madiri nami tuho jala hulehok kami marohanami baininganammu ala naung di hokkopo hami di ho mahami jala ho di hami seunang luas sami sirang siakko dongani mahami jala saur mahutu hami sai patugu maha porsion nami tuho asahot lakka nami rodi ujung ni hamatian saya ramoti makaruasmu nama maritahon holong ni roham dohot dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami siasi maroham ingok mahami di hasangapomi jalabuak kami tuhasonangan nadilabungmu
di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang. Sai pinar badia maguar. Sai Roma rajaunmu. Sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sordako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsarhom ma damena tutodim. Tu hamu amanami inanami salu naruas ni huria langsung mahita marulaw na badia alai sunggul-sunggul nami tu hita na parjulo molo tungadong siya tonga-tongata na dibagasan ruhut parmahanion dang pola dohot na sida mola dong akka ianakon nami naso makatidakkon hapor siyaw dope dang pola dohok nasida. Jadi hohom majohita satokin siang gijang mahitan non dung sae acara agenda lauro tujolo siang gijang ma jala molo nungasay na segijang unang pitor mulak kita aletong mamulak kita tu tempat ta semula taparade maruhatta tapahohom Khobar tu pangatur ni parhalado non situa sa 10 halak mahita tujolo jala non lau madai majakon asini rohani debata imana minum dohok mangan daging dohok mudar ni Kristus parjolo manon parhalado roh tujolo tamulai mak hurian itu hatta diari parningotan hamamaten di Tuhan Yesus sadarion udutat tama tu ulau nabadia khobar tu natinonahon di Tuhan Yesus tuak kasisyanna ada sodi takut ibana ia ulau nabadiai ima parningotat tu Tuhan Yesus Kristus tadda hasesan di dosa dohot padan nai baru taringo Tuhan nguluan na sora sudah dibani marid de mahita
Damai di debata na sumurung sian salu roha. Imam mangaramuti akka ate-ate dohok rohamuna marhite Kristus Yesus. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asiroham topot mahami na pungudison adorang hubang kami non perpadanan na badiyay leho matod di perbadia tuganuk hami asa ditubuhon hapor siyaw na mangulu di hami asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami pergugoy mahami macaraho diri nami asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siyaw na mangului sa itaiti rohanami asa lambalungu kami tuban wa gijang asa say masihol kami pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kita na pinarhamaw di debata tasakap nuang mangatun perpadanan na badiyay dibani tatibang jumolo menang natau hita marulon na badiya asaw nakunauhu manangisi siyan hitaon ay holan na du roha jala na manol soli rohana ala ni pabenan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsea di hasisan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus iro na tao mangaton perpadanan na badiyay alay kanadohok marulan na badiya unang biloy sibolis unang bedidadati mardosa tung padaw hamu marohamu na siya ni tung gotapok kamu mahosom dohok lateni roha alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate jalan naong mula mangulu humoko pamu asa tahu hamu mangaton perpadanan na badiyay di baini tatak kasih marohatta alusi ma suku-sukunon laos jongjong mahamu saluhukna di perhatuturuhamdo halak perdosa ho sian hatutubum dot alani pangolosim dipati ni debata molo di perhatuturuhamdo dokma olo namarsak doroham ala dosami jala dipanggil doroham nang malua ho siat dosam molo songoni roham dokma olo di perhatutu hamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon perdosa ibana nang mate dohok mula mangulu humokopok mamorsan jala manesa dosa molo songoni di perhatutu roham dokma olo olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot khosom ni roha aku ni olo doho mardeng kadot halak na mangarsahiho jala naolo doho manesa dosa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo atong tapaduk rohatta tatopoti sude dosatta ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi ali Tuhan debata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak perdosa gorang rohami ay jujut hulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut molo balas sonommu tu hami hobar tu pabahinan nami alay alani gudang niasi dohot kolong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung dilehommu humokop pami alani ubanahum hami mangidu tuho asima roham di hami say jalo hami say sesa sudi dosa nami jalan lehot tod di perbadia tu hami asa margugu hami mangalo nasa dosa
Doh mangulahon na hobar tulomon ni roham saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamuak ka na manopoti dosa muna jalan na mauas dia sinirohan di bata. Saya sahab matuhamu na hinaporsya muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus. Hudok ma Tuhamu. Posma rohamuna. Nungasesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guan ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Alia manamin na di banwa gijang. Say penurbadia magwarmu. Say Roma harajamu. Say saut ma. Lomo ni roham di banwa tongaun. Songon na di banwa gijang. Lema Tuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa Tuhami. Unang kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ahuruna punah harajaun. Dohot hagugun. Rodi hasangapun. Saliling nileleng na. Amin. Hudul mahamuna. Parede hita. Atong tangihon hamu matonan di Tuhan Yesus lahu padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibadah. Untuk ibadah namanya ingin kembali dari pada kesesian hukum kalau hamu jalapan daging indoi nadi dia waktu memakai hukum kamu baik kamu masuk ini baik kamu dan dia jalan musuh nasi jalan dibuat nama ini tidak mau lihat ini tidak mau ada sihnya jalan hamu dia ya bagaimana pada jihad menghormati diri kebenaran dan Indonesia harus membuat asas itu. Karena kamu kuasa ini baik kepada kota dunia. Atong romahamu nungaradi ida jalan dai hamuma dengan bahasa di Batak. Surga
Sada.
baik kau anakmu tutup, dohotmu dari bureha, ias sangat hapuskan, ias tutup, ias tutup, dohotmu dari bureha, ias sangat hapuskan, aku sahai kai tiao Tuhan, ai là kami tutup dari kudu, rosi mangolurutimu, baik anakmu tutup, dohotku dari bureha, ias sangat hapuskan, ias tutup, ias tutup, dohotmu dari bureha, ias sangat hapuskan, si bangun saldopot bangun, sayun mantaudan usia rohaku, rosi mangolurutimu, baik anakmu tutup, dohotmu dari bureha, ias sangat hapuskan, ias tutup, ias tutup, dohotmu dari bureha, ias sangat hapuskan. Jongjong mahita saluhutna edita nomor sia ayat sada. Puji martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata aletodikku. Jalan nasarohakku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aletodikku. Jalaunang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana domane sadosam sudena, jala ibana pamalu makasahikmu sudena. Ibana paluah kosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengga basa dohot asini roha. Para si roha jala perdengga basa do Tuhan debata. Laba terimas jala para si roha gudang.
dang di ba tuhita na hobbar tu dosata jala dang di balosot tuhita na hobbar tu hajahatotta songon asini roha nia mama tu akana konnado asini roha ni tu hadebata dia akana makabiari ibana mungatakas di paturuh debata holong ni roha na itu hita dinamate Kristus humokopita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuang siari masna dunggabe parpittor hita hinor khonni budar nei dibaini sai pujion ni pamangakku doho rohakku doho nasa pabahenakku do Tuhan debata ola nyon rodi saliling nilelengna amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsorhomma. Damena tutodim. Selamat Jumat Agung Madihita Saluhutna. Tuhita nong hadir nong marminggu di Tikion. Jam 2 non parpungan da hohom tong ma rohita. 5 songot sunggul-sunggul nami tuhita. Horas ma sahak matabis yan hami parhalado hakabe pecibubur. Tuhan mamas masuhita. Sun